Deo benzo de su mundu de sa mùsica, apo comintzadu istudiende comente a fònicu e est sutzessu in su duemiza e trèighi chi babbu aiat bìnchidu comente su menzus ozu in Itàlia, sa discografia fit fit morinde ca non bi fit pius dinari po po mandare a denanti sos istùdios de registratzione e tando apo detzisu poite babbu mi nos intendimus sempre in telefono mi naraiat là chi b'at bisonzu, servit una manu in domo po po triballare e apo detzisu de torrare in Sardigna e mi e de m'ocupare de custu triballu paris a issu. No nos ocupamus de de valorizare e de coltivare s'olia in cussu chi est su su territòriu totu a curtzu in sa in sas collinas de Bolòtana. S'azienda si narat Terracuza no, in italianu li naran puru argilla e a nois nos est piaghidu custu nùmene poite s'argilla in antighidade e oe puru beniat impreada po po cuguzare po po contivizare sos innestos no Cando so arrivadu a domo non bos nde naro nudda, cun babbu fit onzi die una discussione poite issu teniat un'idea deo nde tenia un'atera. Inue issu si ocupat de sa campagna, est est meda bravu in campagna e deo mi ocupo invece de de fagher connoscher s'ozu innanzitutto in sa Sardigna ma puru in Italia e esportamus puru in s'estero. Saludi. E beni benius. Salude. Mi depei cumpadessi, poita tengu calincunu problema in coxina, su s'aiuto cuoco at nau ca no stadia beni oi e depu u' pagheddu organizai, ma calincunu est faci connota, podit essi ca s'apu giai biu innoi a su tzilleri. Fortzis eia, bi so giai 'ennidu, eia eia, apo 'idu ateros contzertos inoghe cun amigos. Mi fait prexeri. Circu de organizai calincuna cosa, ma custu però no est armamentariu miu, o sbagliu? No, custu est s'ozu, nos lu semus batidos dae domo, no l'ischimus. Ah, no si scit mai, no? No leamus su seguru. Donemi unu minutu si portu calincuna cosa e poi bieus si ddu potzu fai. Atenda. Nois semus de Onne, ista est tzia mea, e tenimus un'azienda, tenimus animales, tenimus ervees, proos, vacas e unu frutteto puru, tenimus Sas marmellatas. Custa est totu cosa de zona, pitzocos. E custu offrela a casa, cumenti si narat. E tando. Ddu fait amigu miu de Donori custu, immoi bieus chi si praxit. Tenit una storia bella puru, contu originali. Nc'est stetia una landinada lègia s'annu s'annu passau, no? Nc'at perdiu totu s'àxina. E sai ita est sutzediu? Dd'ant agiudau produtoris de sa zona. No, s'agiudu torrau, cumenti naraus nosu in Campidanu e fortzis atrus puru, no? Po cussu dd'at tzerriau Migas, chi 'olit nai ammisturu, burdu puru, poita est fillu de prus babbus. Immoi ddu tastais, chi no si praxit, si. Ah, poita si svetavan a agiudare sa regione. Ma de innui seis 'osatrus? De Onne. De Patada. Scalepranu. E deo de Bolotana. Chini ddu tastat? Eo dai. Po Mi so sedida meda. galanteria. Deo potzu biri su tapu? Certu. No, su tapu. Ah, su tapu. Eh beh, po deformatzioni professionali. Già andat bene, dai. Promoviu? Sì. Bellu. Beh, beh. Bellu tapu. Su tuo est. E beh cica. Podet esser. C'è probabilidadi. Nci nd'at ortigu de custa arratza. Nd'apo pogau fini in Bolotana, su comunali de Bolotana ndi dd'apo pogau eo. Si? E nci fut ortigu, podet essi chi siat de cussu. Custa est una prima prima. Comunque, scusami, fiasta contendi. Eh, festinende. No, buonande. Eo bos cumbido, dai. Gratzie. E quindi tenimus custa azienda e amus postu fina una vingia, ma est galu a Est a biere galu si aimus ispumante o passito, poite est una de sas vingias prus artas de sa Sardigna, poite est novientos metros supra su mare. Una bella isfida. Est un'isfida si, poite po cantu, insomma, su clima, namus, podet essere una cosa bona o problemas puru, quindi est a biere. In Fonne bi faghet frittu. Est prus patata. Salude. Salude. Creo chi a su mancu su binu riparit su pagu prangiu chi s'ant tentiu. Sas isfidas non las timimos, a nos at abituau mamma a sas isfidas. Mamma, si, mamma at incominciau a cando amus postu su frutteto, teniavamus comunque frutta, unu frutteto de sos primos de su noighentos, millenovecentotrenta, e teniavamus totu melas e piras de bidda, ian petzi in su territoriu nostru, e quindi dae umbe est partia s'idea poi de ingrandire, quindi mama nos at abituau a cussu e nos l'at sempre nau, bisongiavat comunque andare innantis e arrischiare e quindi amus incominciau a traballare custa frutta, mama at incominciau a la trasformare, quindi dae sa frutta nostra, mela e pira locale, sa pira pradonada e de petzi in bidda, nois traballamus cussa ebbia, si bi est la traballamus, si nono nono, a sighimus s'istagionalidade de sa frutta, quindi si bi est sa frutta si 'aet, si nono non si 'aet nudda, no est chi ponimus una un'ateru tipu 'e frutta, po narrere, no, si bi est si 'aet, si nono nono. Poi amus postu finas frutti di bosco, custu puru est istètiu un'isfida e lu tenimus unu bellu fruttetu, unu bellu impiantu, sun prus de battoighentas piantas e e aimus su frutti di bosco chi sunt sos nostros, uva spina, mirtilli, lamponi, ribes, nieddu, fragolas, totu lu tenimus e semus a noighentos metros. E bi faghet bene cue, si. Benissimu, si. Sunt totu sas nostras, tranne aranciu e petzi e lu piamus in San Sperate e sa pompia est de Siniscola, rigorosamente de Siniscola. Est finas custu totu esperimentos de mamma, totu isfidas de mamma, de aere totu custu. E quindi ita in pagos annos veramente at chèfiu de de creare custu custa azienda Bontà del Gennargentu, custu laboratoriu. Issa nabat a su motivu chi chi l'obrigavat e la iat e totu su iat aende in gioia, però fut de poder biere sos nepodes poi a capu de custa azienda e gasi est istètiu, quindi su sognu su sognu de mamma s'est averau, ca no est facile comunque oe a investire in custas atividades e a sighire a andare a dae innantis, est traballu chi sunt medas problemas, non pagos po po nois si semus comunque minores, no est chi semus mannos. Montagna, tantos disagios bi sunt e sas annadas malas poi E sas annadas malas. Tzertu che sa natura. Custu tempus poi. Custu tempus como. Si, ad esempiu, cando an postu su in su Montiferru, nois no amus tentu mura, a poite an postu oos totuve e no amus tentu mura, no amus traballau mura, non si nde aet, non nd'aimus, si non nde b'at non nd'aimus. Aimus su chi est, custu su cliente lu cumprendet e gasi si sighit a andare innantis, custu mama nos at imparau, andare a dae innantis e Issa aiat rifiutau finas, aiat tentu medas ofertas, finas dae Dubai, Londra, issa at sempri rifiutau però, sa calidadi fut sa cosa importanti po issa. A finire in custos mecanismos boliat narrer a sacrificare sa calidade de su prodotu chi issa s'fut impegnada a faere. Custu fit su messaggiu de mama, issos sighin in custu in cust'istrada, ecco. Bravos. Babbu puru m'at imparadu custu. Comente? Una femina 'e caballi, naraus nosu, de balenti, caballiat. Mamma, deo a mimi m'agradat a narrer, e li nana mamma, una 'emina in cambales de mamma però usavat cacciolas de pizzo e amiscias de seda e vardettas apethadas. A l'agradavat sa 'osa bella 'e una signora veramente, si. E tui ite aes? Eh deu fatzu cosa meda, tipu 'osatrus etotu, teneus bestiamini, feus, teneus abis, teneus, seus massajus e pastoris, però in is urtimus bint'annus eus cresciu unu pagu in s'ortigu, deu su bepari, fradi miu est bofiu abarrai pastori pastori, a mei mi praxit a fai sa pastoria e procus e insoma, teneus finas calincuna 'aca Però mi praxit finas a mi movi, mi praxit su de girai e su mestieri de s'abi giai mi fiat girai poita fatzu sa tramuda cun is caiddus, ma cun s'ortigu fais prus tramudas ogna istadi e poi bellu e si abarrat imbrolliau a piticheddeddu. Mama traballat in iscola e babbu in banca, quindi no, a mei no m'at imbrolliau ne babbu ne mama, m'at imbrolliau nonnu miu, poita. Mama fut insenniada in Ogliastra e babbu fut a Olbia, quindi s'ant pesau is becius nostus, is nonnus e nonnas, e furiant totu e dus pastores, quindi cussu eus connotu e e sigumenti Scalepranu est una 'idda de otigajus, po mori ca nc'est sempri stetius is mojus, narais 'osatrus, is caiddus, no, de otigu. Si. A cantu si poniat prima. Poi dopu custa peste legia, sa varroa, funt passaus a sa taula. Però deu apu connotu nonnus mius cun is abis in s'otigu e tandu sciant fai fin'e cussu. E sigumenti sa 'idda mia est una 'idda ca nc'at otigu meda e nc'at otigajus meda, a su mancu bogadoris de otigu, otigajus pagus, poita s'otigaju est cussu chi organizat puru, però totu piticatzus E tandu su de agatai cussu tipu 'e manodopera, cussu tipu 'e cultura, m'est beniu facili, poi dda tenia in domu e poi intendia is contus de candu partiant in sa Giara, candu andant a Iglesias, in Cabesusu, a Orune, a Bitti, totus logus de otigu e in Gallura e m'est imbrolliau. Ma t'agradat? Eh, m'agradat meda. Bisau custus logus, e una dì ddu andu puru, intendia logus tipu, ca poi seu andau e ddus apu 'ogau diaberus. Intendia i Marganai in s'Iglesienti, oppuru la la partita dei colori, fut una grandi partida. E gioga chi ti gioga e dd'apu 'ogada deu etotu. E seu stetiu su primu paesanu chi at fatu su comunali mannu in bidda mia, poita deu candu fia piticu intendia sempri custa cosa de i' becius, de nonnus prima, narant, eh at a benni ca nasci su chi s'at a fai s'otigu de Scalepranu E non ddu sciat ca ddu tenia in domu. Fut giai nasciu. Mancu eo ddu scia ancora, però gei mi seu organizau. Bene 'atu, bene 'atu. Poita si no, chini no gherrat non fait. Mamma narat, chene sacrifìtziu non ti otenet nudda. E passioni. E bisòngiat arrischiare comunque, finas est cussu. Is traballus nostus funt rischius. Non sciu ita facas tui, però pentzu chi chini traballat sa terra Est sempri in su rischiu. Est su rischiu, ma forsi e forsi cussu su bellu, custa cosa unu pagu in forse, deu non ddu sciu, o seus pagu pagu masochistas, a mei m'agradessat, mi praxit custa cosa ca non seus mai seguru seguru. Finas is annadas, certu is fogus, cumenti narasta prima, est una cosa unu pagu Deu deu bivu de padenti, chi ponint fogu, sa zona 'e su Montiferru dd'apu struessada de su cabu 'e basciu a su cabu 'e pitzus, nd'apu 'ogau tanti e tant'annus. Seu passau. Feu, feu feu est bistadu cussu fogu. Cosa 'e prangi. Ma poi totuve os. Scusa mia, t'apu pregontau ita ita fiast. Già fut bellu de ascurtare, assolutamente. Eo 'enzo dae Patada E l'azis a connòschere ca est sa 'idda in ue si tribaglian sas resolzas. Su ferru de de tundi teneus de Patada. Finas. E apo istudiadu in Tàtari, apo istudiadu biotecnologie a indiritzu agràriu, namus, e sa tesi, pro narrer, l'apo fata subra sas maladias de su trigu. E poi pro sa magistrale mi so iscrita invece in biotecnologie mediche e veterinarie. E in cue che so essida fina in Vietnam pro istudiare sa malaria. Fatto sta chi poi de totu custu apo 'issu un'assegnu in su CNR pro faghere sa ricercatrice, ma non m'est agradadu, non m'intendia libera, fia sempre Limitada. Limitada, non mi piaghiat. Ci fut tropu seguresa. No, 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 no. Paga autonomia, finas, no, non mi piaghiat, ma una die est capitadu chi un'imprenditore lumbardu siat arrividu e nachi so chirchende una pessone, possibilmente omine, chi mi sigat totu sos progetos chi apo in Sardigna ca semus in bidea de ponnere zenzero. Proite custa esigèntzia naschiat dae su fatu chi in Sardigna b'at maicantas aziendas fotovoltàicas e custas serras in sa cobertura apuntu an sos pannellos pro produrre energia elètrica. Paga cosa si podet piantare suta e una de custas pagas cosas est su zènzero, ca su zènzero l'agradat s'umbra e su caldu. Su caldu Grascias a Deu non nos mancat. No. E tando eo subitu mi so proposta, apo nadu, ah eo, 'enzo eo, finas si non so masciu, ma 'enzo eo. Tando apo incomintzadu e sighia maicantas aziendas. E poi namus chi una de custas aziendas. Cincu minutus est arribada o a ma non mi seis papendi nudda. No, semus arrexonende. Sa de chiacchieras interessantis innoi, non est Candu torru non ddu biu nudda però innoi, arribat in malora, cincu minutus. Abarra seguru. E nudda, una de custas aziendas m'at propostu de li sighire s'azienda. Custa cosa chi dipendiat dae unu lumbaldu a mie non mi piaghiat, ca eo so de parte, cioè sa Sardigna a mie mi daiat fastidiu chi sa mente sun sempre issos e nois semus sempre sos bratzos e a mie custa cosa non mi piaghiat, quindi subito l'apo lassadu e so andada chin issos e como m'an postu propriu a dirigere. Tando faghimus fina agricoltura sperimentale, faghimus zafferanu in vertical farm si narat. Ite cheret narrer? Ite bolet narrer? Intre unu container lu ponimus chena istare ischina a terra, lu ponimus a sa ritza e tando bi sunt totu sas lughes e sas temperaturas, totu regoladu e tue lu podes ingannare, namus, lu podes futire, ca tue li faghes crere a su zafferanu chi intre cue siet ijerru e magari fora est istiu. E quindi collaboramus finas chin s'Universidade de Cagliari, como amus incomintzare ateros progetos pro valorizare sas piantas locales. Est difitzile ca devo faghere de totu, sia sighire su personale, sia sa burocratzia, sia sa fisiologia de sa pianta, guidare su trattore, totu. E bos naro chi pro una femina faghere totu custu no est fatzile, ca sos omines t'iden sempre comente una femina. Est difitzile de ti guadagnare su rispetu de sa zente, namus. Poi eo so cuntenta ca comunque semus produende una cosa chi no at pesticida, no at conservantes e no at nudda. Bonu cust'ollu, eh. Ti piaghet? Meda, m'aggradesset, ma meda meda, saboriu, ma propriu. Mi faghet piaghere. Paret cussos ollus Cussa est bosana de de Ozastrera, est s'ozu chi at fatu babbu e deo apo muntennu mantennidu sa sa calidade sua e amus valorizadu custu prodottu appuntu. Boles tastare sa pompia? Cun su casu. Intu assu, eh, medas mi dimandan, intu assu sa pompia. Deo tasto s'ògiu, sa pompia la connosso. Ma già connosso s'ògiu tuo puru, ca est bonu. L'at connotu finas sa regina Elisabetta, o no? Eh, est arrivadu cue puru. Est puru tui at campadu meda sa regina. Eh, depet essere. Poniat ògiu tuo. Si aiat postu sas marmellatas mias su campat galu prus. Fit bistada ancora 'ia probabilmente. De siguru. Malu ca non diat essi stetiu cuntentu su fillu, chi no non torrat mai re custu. E su fillu propriu apassionadu de ozu. Stefano, tasta sa pompia. Gratzias. Bona, bona aberu custa pompia. Si. Bona meda custa custa pompia, mi praxit. Bona, si. Bonissima. Custa pompia est bona, io l'adatta. Bravos. Bravissimi. E tue chin s'ortixu ite faghes? Eh, nosu prus che atru tendeus grezzi e totu. Su spassiu mannu est a ndi dd'ogai. Eh. Ca Già lu credo. S'urtimu periodu seus tenendu unu pagu 'e problemas po agatai genti chi siat capassa, poita est unu mestieri particolari, a parti che No, no est chistioni feti chi siat dificili, est prus che dificili, est ses cun un'arma in is manus. Tocat a tenni una segura e a dda sciri imperai in cunditzionis unu pagu particolaris, poita in su padenti non est chi ses in una serra o in unu tratoreddu cun siguresa E totu, a cantu nci s'ortigu de solitu funt is terras prus mali cumbinadas, quindi tocat a s'apicai in pitzu 'e is matas, a bortas non si podeus ingolli mancu is scalleras, quindi tocat o cun funis o s'agiudaus a pari. E su su personali 'olit preparau e a su mancu tenit bisongiu de esperienza, poi fatu fatu sucedit calincunu incidenti, ndi sucedit unu propriu in su Montiferru cust'istadi mortu unu piciocu. Non est unu giogu e no est po totus. Meda difitzile Dificili e poi torru a nai, nci 'olint annus po cumprendi beni su traballu, po essi formau, po po no, poita nosu teneus unas cantu regulas, sa primu regula naraus est su cumpangiu, poita ses responsabili si traballat a copia, quindi sa primu est su cumpangiu, sa segunda est. Sa mata e sa terza est su trastu, quindi s'atretzu si podit segai, passienzia, ma su cumpangiu non si podit segai e mancu sa mata ca est mama nosta, si 'onat a papai cussa. Sa mata ita est? S'arbure. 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 Arbure. Sa mata, Campidanu. Ma su suerzu, su s'ortrigu, comente l'estraides? Prima lu segades e aspetades chi si siccat o benit subitu a fora una 'orta chi li faghes sa segada cun su traste? No, no, tui cumenti fais sa segada, is istradellas, e poi bussas cun su tollu de sa seguri, dopu teneus sa su orrogu de linna acantu ddoi est sa maniga, cussa in sardu tenit unu nomini specificu ca poi est una cosa unica, deu apu girau e struessau totu su Mediterraneu acantu, poita s'ortigu si fait feti in su Mediterraneu, Sa coa de pallas nosu dda tzerriaus coaspa, est una cosa chi si tzerriat aici in totu is ortigajus in Sardigna, in Portogallu ddis apu nau, ma ita ddi narais 'osatrus sa coa de, coa de sa maniga, inveci sa nosta tenit unu nomini propriu specificu. Specificu. Est una cosa, cussa est propriu, oh est un'arti chi si fait, ant agatau arrogallas de ortigu in. Bai criant s'annu. Dae sempere. In sepolturas prenuragicas ant agatau ortigu. Quindi, e beh, chi andas in su museu de de Casteddu o aterus museus de Sassari puru ddoi funt is tralis ugualis a is chi imparaus nosu, quindi. Tue lu traballas su museu? No, deu seu 'ogadori, organizadori de 'ogaduras e bendidori, seletzionadori e bendidori de merci seletzionada. Nosu feus isceddadas, imoi custu binu, mancai dd'ant fatu, su tapu dd'ant fatu is clientis mius E mancai unu clienti chi tenit, po ti nai, unu binu famosu, potenti e costosu, tandu circat prima e segunda e terza scelta de s'ortigu. Inveci mancai unu tenit unu binixeddu mezzanu e tandu ita fait, si 'etat sa cuarta, sa cuinta e insoma. E poi is tapus faint de sa prima a sa settima, s'ortigu nosu feus de sa prima a sa cuinta, quindi nc'est sceddu po totus. In fromas a su po su binu, ca poi est sa parti prus chi chi 'onat su pretziu a sa materia. Ma su vantaggiu de s'ortigu est ca ddu podiaus fai feti in su Mediterraneu, non crescit sa mata. Non bi faghet in aterue, no, solu solu inoghe. Ddu est un'atra mata de ortigu de sa propriu familia de suber in Cina. Seu andada beni ca su calibru ddu fait in corantacincu cincuant'annus e poi tenit tropu lignina in su de mesu, quindi chi tui fais unu est unu tapu unu pagu scarsottu, quindi a su mancu innoi non si frigant cinesus, depit essi a domu nostra. A onzunu su suo, comente si narat. E poi candu unu est cullu, tenit cullu, tenit cullu, e cullu nostu a tenni custa mata, est coffa custa, fortuna. Est una fortuna. In Sardigna bi ponet bindigh'annos a torrare a fai. No, po lei tui ddu podis 'ogai ogna dex'annus. Dieci. Dexi po lei. E si podit 'ogai de su primu 'e maju a su trinta de de cabudanni, in settembre, no? Però cumandat sa mata, cussu ddu narat nonnu miu sempri. Fai sceddai issa, e totu chi 'ollas 'ogai, candu non ti 'onat, chi ddu est frius, no 'onat, chi ddu est tropu callenti, stringit, 'olit sempri ascurtada. Come is animalis, e 'olit in unu modu sempri chini bivit e traballat in su satu depit ascurtai su satu, pentzu chi 'osatrus puru tengais custas cosas, chi siat una mata de pira o chi siat una mata 'e olia, chistionant, si nant sa cosa, e ca a bortas nc'est genti chi no intendit. Mi torras a cumbidai ca non mi dispraxit. Non sezis bufende nudda, boh. Ma mancu manigande. Ma no est mancu papande, infatti. Semus istentande. Ma custu no che torrat. Infatti, grazie. Seu circau bell'arti, sia piciocus. Segundu mei apu fatu beni, poi. Si, ca como amus a torrare, a torrare a sa terra. A traballu. Pro fortza. Est traballu. Deu non mi seu mai seberau. Andare a dae innantis serenamente. Serenamente. Serenamente est una. Non si piccicat cun su traballu nostru serenamente. Però m'agradat, m'agradat custa isfida, tantu in sa vida ite ischimus, nudda. De aes progetos. Si, tenimus progetos noos, amus prantadu como olias noas de un'annu, ma cheren sighias proite non Non bi faghen si nono chena abba, cheren abbadas onzi onzi chida, onzi deghe dies, proite si nono si siccan cun custa calura chi est faghende in istiu. Ocannu coladu de cussa chi amus prantadu otighentas arbures nde sun mortas boh pius de dughentas, parte. poite sunt bintrados sos sos sirbones in su terrinu, poite intendian su fragu 'e s'abba ca non bi fit niddue s'abba, l'intendian solu a curtzu de s'ulia, quindi ch'an betadu sos muros e sunt bintrados in intro a istofare propriu non bi fit onzi onzi arburita minoredda, comente at forrogadu su su sirbone ch'at bogadu a fora sa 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 raighina chi fit tropu tropu minoredda, poite fit de un'annu sa s'arbure e cun sa calura chi at fatu in una die che las at siccadas. Como semus torrende a ponnere e torrende a serrare po non fagher bintrare sos sirbones, sos porcos, namus. Est totu a carrigu tuo, finantziamentos? Apo fatu su progetu cun su finantziamentu de su PSR e m'an rispostu dopo chimb'annos. Cioè, dopo chimb'annos t'an dadu su finantziamentu? Sì, no, m'an no, su finantziamentu ancora non mi l'an dadu, m'an dadu solu m'an dadu solu un'anticipu chi non m'est bastadu sa metade po fagher sos traballos, apo depidu pedire unu unu prestitu po che los finire e como a collaudo mi dian deper dare su restu. Su martu de su duamiza e deghessete apo fatu sa domanda e como semus in su duamiza e Ses annos. Ses annos. Oh Jaco. Emanuele s'amigu meu. Pragere. Meda pragere. Emanuele, comente istas? Eh, nareus, tue? Bene, bene, grazie. Sos ateros sun batinde. Anda bene. E nosu si bufaus sa birra. O Diego, at tzerriau Andrea, at nau ca non ci dda fait a benni. Calincuna manera tocat ca dda gioghist tui. Chini est Andrea? Su fonicu. Ah, bonanotti. Però m'at nau issa etotu, no, ma fortzis Diego si dda. Ma ite fortzis Diego, ma est ogni 'olta gasi. Issu depet pigare a palcu, comente faghimus como? Tui no dda intendis? Ehi, si podeus arrangiare puru, ma. Boh. Circaus calincunu aturu, no fiat est ogni 'olta gosi, mi. Custa burocratzia, custa lungaggine, isporan sos giovanos, los demoralizan, segundu mene, custu. Si, meda. Sa passione. Los fait imbecciai aspettende. Si, sa passione eia, ma non bastat passione ebbia. A poi si demoralizat unu giovane. Eh, bi cheret fortza de de ateru modu, poite si unu aspettat depet tenner una passione veramente forte chi andat. E poi mancan mancan in su territoriu, prima benian prus in su territoriu, invece como o no? Non nde faghen Est gente est gente chi no est acanta de de sa vida de sa campagna de. No, no ischin mancu ite cheret narrer. No no. Sos bandos los 'aen. Deo ndi tengu unu fatu in su duamilladixiotu, quindi po logica poit essi chi ocannu chi 'enit mi mandit sa determina. Ti lu auguro, ma auguri. Che allegria si no in bocca al lupo, ma non nci nd'at lupus in Sardegna, nci at braxani feti. Sirbones. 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 Comunque poit essi finas chi siat totu una strategia, no? A su mancu si faint perdi totus chi non tenint tropu gana e abarraus nosu, is prus atzudu. Solu solu chie. Maccos. Custu est beru. Solu chie non morit. Est una selezione naturale. Ah e poi nci funt cussus piciocus, mi parit ca unu L'apo connotu cumenti unu amigu tuu bolotanesu, parit chi zerriat cumenti a mimma etotu, Giacu, Jacu, Giacu. Cussu de su eh. Giacomo ddu connosches tue puru, no? Giacomo de Bologna, su fonicu. Est innoi. Est fonicu. Beni No, sa controversalità de su. Fortzis semus fortunados. De su luegu. Beh, est istadu unu piaghere. Inoghe non torrat nisciunu. Non torrat nessunu, dai, nessunu mussigheddu. No ch'andamos. Arrivederci. Oppa! Tue puru inoche? Fintzalmente ses bennidu tue puru. Eh, ite che faghes? E deo, deo seo, como seo tribagliende. Comente istas? Issu est Emanuele. Non ti fia connoschinde, chenarba. Addio, fias como. Ti sego sa matza un'atera 'olta però ti pregunto custu piaghere. Si est una 'oghe o solu una chitarra ma issu tenet duas boghes mi as nadu. Duas boxes, unu basciu, una chitarra acustica e una cascitedda. Deo chentza DI inoghe. Andat bene, bassu e sa chitarra in DI, sas boghes sos microfonos bi sun. Una cosa semplici. Si, si, est fatzilissimu, in acusticu lu faghimus bene. Ti cumbido duas birras e semus a postu. Eh, magari tres puru como. Cantas ti nde depo? In custos annos chi semus in ziru, cantas ti nde depo? Eh, va bè, dai, faghimus, non bi pensemus. Oh, ma tue a propositu de de ziru, inue che fusi custu Liet, custu festival? Fiaus in Danimarca. Eh, eh, ma ite est? Festival di lingue minoritarie e rock? Lingue minoritarie d'Europa. Ah. Ehi, ehi, nosu seus andaus in su mese 'e maju, fiaus nosu, fiaus sonandu po sa Sardigna, poi ddu fiat Corsica, su Tirol, Catalogna, insoma unu Bellu. Bellu meda, eh, bellu bellu. Tue as bìnchidu prèmiu de pùblicu. Prèmiu de su pùblicu. Bellu. E ispassiaus, dai, bellu giru. Ma poi bellu, e beniat meda genti a si biri, amigus nostus de de innoe. Ah, ecco poita premiu de su pubblicu azis batidu crica bene. Eh no. S'est capotada sa 'idda. Lampu, si ddi nas de 'ennere a si biri in Casteddu non benint, eh. In Danimarca ant fatu su billetu. At fatu bene su chi at fatu. Bellu, bellu però, a tenner sos amigos fintzas a largu, si ses sonande. Una bella esperientzia, eh. Una cida in cui Sonande e basta, fendu musica e basta, e candu ti torrat a capitari, bellu. Ma e como, deo ti apo preguntadu si faghiat fintzas acusticu e mi at nadu ca ti nde capitat, però deo cando t'apo 'idu fut sempre rock and roll sa cosa. Eh, nosu sonaus in elettricu, però 'onnia tanti s'est praxendusì a sonari cun, naus una cosa minimali, cun strumentus acusticus. E ite faghes? Ddas torras a fagher unu pagu sas cantzones? Eh, certu, poi ddas torras a mudai. Cambia, è beru. Tenent un'atera anima, dai. Passu cun sa B, cun sa M, cun sa A Allera ogna dì, bumba orchestra Elkann Piga is crais ca nci provasu a si Iscevi a su muru bube rugby Su pani unu bisongiu de totu su bixinau Blin blin piga su dinari e si già futtiri Arrosciu de papari sempere matessi cosa Passu cun sa Harley balla tipu Elvis. Sa vida no est totu unu paris po me Aia bofiu tennere sa fortza 'e unu re Mi mancat feti un'annu 'e cumprendere Ca in ateras ocasiones custu trenu 'olet Isciu ca nc'at una rexone po custu De su celu mi castias is palas est cussu Seu circandu de cambiari seu circandu organizari Un'iscuadra po agatari unu putzu prenu 'e dinari Custa cantzone ah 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 chi chi at Seu su mere de p p p de is paraulas G g g g genioso so p p pop afanculu si mandu S'idea mia una rivoluzione La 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 custa canzone si cantu Ddu fatzu po sa gloria Ddu fatzu finas po s'arreali.